Gɔaa lar yɛ tɛth lɔaac ɛn dämandun yɛɛr ɛn la bä kɛ lɛr i̱ cop ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ jɛ gua̱n tɛ̈r. So nɛy rɛ yɛn diaal, yɛn nɛy ti la my viewers kɛɛl kɛ nɛy diaal tin participant kä Nuɔɔrä kä ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö dee riɛk Nuɔɔrä nɔ dee kɛn thuk kiɛ nɛy tin guur. Ta̱a̱ cieŋ ti tuɔɔk ti kä kɔn inɔ lar yɛ tɛth lɔaac. So wä nɛr malä kä nɛy diaal mani kɔn gua̱n kɔn la pal. Wä nɛr malä kä nɛy diaal tin la ruac kä social media, wä nɛr malä kä ŋuɛ̈n diaal tin ci ro̱o̱diɛn rial kä ko̱r bikɛ Nuɔɔrä bi kɛn kɛ ka̱m raar kɛ tëkdiɛn. Cikɛ tëkdiɛn i̱ kɛn luth ɛ päl kɛ kui̱ Nuɔɔrä. So lar yɛ tɛth lɔaac yɛn diaal gua̱nkun diaal ta̱a̱ yɛ thi̱n. Cä bi raar walɛ kɛ cäŋ kä 10 kä pay 10 ruɔ̱n 2025 nɔnɔ. Inɔ video lɛl dia jiäk inɔnɔ. Cä bɛ raar walɛ kɛ jɛn cäŋ 10 pay lar yɛ kä pay 10 ruɔ̱n 2025 kä go̱o̱n ɣöö lar yɛ com kiɛ com yɛ. Kɛ tin ŋäc kɔn kɛ ti la kɔn ra com rɔn wän. Inɔnɔ thil mi la niw thi̱n dun ɣöö la com bä kɛ gua̱a̱dɛ mɛn ca jɛ ba com jɛ kä riɛt. Jɛ raan jiɛɛŋ mi dee wä thi̱n kɛ jɛ riali kä mɔ. Inɔ la mɛ ci kɔn mɛ pɛ ruac jɔ. Ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ mɛ näk kɛn kɔn ruac. Kɛ ɣöö ruac kɛ kä liŋ kɛ ruacnikiɛn lat kɛn kɛ cäŋ ruacni gat mi tɔt bi kɛn liŋ. Mi dee contribute kɛ ɣöö dee kɛn cieŋni bi kɛn la lät. Inɔ. So lar yɛ nɔmɔ kɛ ɣöö cä lɛ te ni da̱a̱r ɔ kan ben kä social media dɔ̱ dee raan guic ɛn ɣöö tëë mi dɔ̱diɛn mi ci lɛ tuɔɔk thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Duni ɣöö cɛ puɔ̱ny cɛ lɛ dual amɛth but ci di̱n dual bä dee rɔ yuac kä social media inɔ. Di̱n ɣöö cɛ jɔɔc kɔr lɔ pal piny bä kɔn diaal kɛ ɣöö thilɛ mi ci rɔ la̱a̱t kä ta̱a̱ luɔk. La ɛn ruacdä nɛmɛ bɛ wä kä nɛy tin kɔn in la ti la ji̱ tɛ̈r ran ti la Nuɔɔrä tin cɔal Nuɔɔr Wäw. Kä ca moc ciöt ŋuan a la cɔal Nuɔɔr Wäw bikɛ la gak ciöl bikɛ la thɔn a liɛɛk. Wëë kä wur mi di̱i̱t mëë nɛn mi ruac kä Nathir. Inɔnɔ cɛ mi ruac ɛ pan. Wur a di̱i̱t ɛmɔ cɛ ciöt ɛ ya kulɛ pa̱r wi̱c. So wur ɛmɔ kä yɛn ji̱ Nathir ɛ wur mi jiääk. Inɔ. Mɛn dee ku lar gua̱a̱r di̱n ɣöö ji̱n ji̱ ram mi di̱i̱t kä ta̱a̱ guiɛ ji̱, ji̱n wut mi di̱i̱t. Ji̱n wut mi di̱i̱t la ruaacni ti latdi kɛ ruaacni ti jiääk. Ta̱a̱ nyuuthi ɛ ta̱a̱ mi jiääk. Ala ti la nɛy ka lät yɛ ti kɛ ti bi jek. Inɔnɔ. Mëë da̱ŋ kɔn Nuɔɔrä mi ca raan näk gua̱a̱ mi̱eth. Mi ca inäk gua̱a̱ mi̱eth ci nɛy dee kɔn a la wee a nak mi dɔ̱ tëë ko̱r i̱ ben ba yɔ näk gua̱a̱ pec mi pec ni bɛl thi̱n kɛ ti kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱ mi ti mi̱eth thi̱n so la jɛn a gua̱a̱r di̱i̱t kɛ ben a guic. La jɔɔc la ti kɛ gua̱a̱r mi cia thuk kä kar gan ku. La ya guic yɛn ɛ diaal. So ɛn tamɛ ci kɔn buar mɔ ci kɔn pälä culture an jɔɔc ɛn nɛy ti ŋuan te li̱w kɛ ni kɛn kui̱ mi̱eth. Ala Nathir ci rɛ mëë ca lat yɛ mëë dan Nathir mɔ kɛn jɛn Wulaŋ. Ci ja̱a̱ŋ yɛ nhɔk thi̱n. Ja̱a̱ŋ mɛ la filandiɛn kä nhɔk kɛn ɣöö dee Nuɔɔrä kɛn mɛn kɛl ɛ gaat dee kɛ ben kudiɛn ɣöö yɔ mi ca tëë mi cikɛ ta̱a̱ thir bikɛ rɔ kulɛ kɛp kɛ jɔkdun ɣöö mi wee yɛn ben bi nɛy nɛy ti bi nɛy kɛ näk. Mi ca cu lo̱k i̱ di White Army cɛ wee wä rɛc ba yɛ näk yɛn nɛy ti thi̱n bikɛ rot moc nɛy ti näk kɛn kɛ mi ci kɛn ŋa̱c ba̱ny kɛ rɛk piny bi rɔ moc nɛy ti bär kɛn ɣä thi̱n. Ba lɔ jek i̱ li̱w. Ala ja̱a̱ŋ mɛ lät kɛnɛ yɛn nɛy diaal kua̱r ruac i̱ tëë kum ja̱a̱n tëë mal mi lo̱k nɛy ti ŋuudi ɛ kui̱ ŋɔ ɛ ɣöö ci cia bath ci mi̱eth cɛ bath. Kui̱ yɛn mɛ lat yɛn. Ɛn lar jɛ nɔ kui̱ yɛn mɛ lat yɛn kööt bi ŋäc yɛn mɛ lat yɛn dee yɛn ŋa̱c yɛn ɣöö mi wä guur la bee wä jek cäŋ kɛl ji̱ ram kui̱ lat. So ci dee lat. Ɛ ɣöö lät yɛn ala kui̱ yɛn guudɛ. La raan car jɛ thiak ɛn ɣöö mi wa lɛt bä gaar kɛ bä ɣä lat cieŋ Uganda bä ŋu lɛl bi gaar te duel gɔ̱r bi ŋu tëëdi. But mɛn bi kulɛ wi̱i̱ a ɣɔt ka̱m ɛn ɣöö gaar ku ti ku gaar tɔ. Kä bikɛ te ŋa̱t mi ku puɔ̱nydu wi̱i̱ li̱w kɛ dɔ̱ cie guic ci dɔ̱ŋ bikɛ luny jɔk bikɛ luny wi̱c bi kɛn bi nyuur ɛ gɔaa kua bikɛ ben tekɛ ɛn ta̱a̱ lat kɛ Nuɔɔrä mɔ. Ala ja̱a̱ŋ gaar kumɛ dee kɔn gol guiy dee kumɛ dee gol kɛn kɛn gɛr di. Gua̱th diaal tin dit ci wän ja̱a̱ŋ thi̱n. Ala wur yal kɔŋ cuɔr alɛ mɛ pay kɛn lath ca lɛ woc kɛn mɛ ci kɛn ŋa̱c dɔl Nuɔɔrä ca wä lath kä. Ca lɛ wä lɛ la deputy chief of staff for disarmament ɛ tëë thi̱n mëë dan. Ɛ kɛɛt mi tɛɛr duac kɛ nɛ na cɛ kɛl i̱ cɛ Nuɔɔr ba yak. Thilɛ mi thuɔ̱k mi la̱t kɛ jɛ ɛ nyɔk bä ɛn ɣöö moc kɛn nɔmɔ bä ɛ ta̱a̱ yɛ dan ëë ci na kac nhial mëë dal jɛ. Kuɛ ci kɛn wä la duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö yɛn ɛ mi wä kɔn kɔaŋ cuɔr alɛ mëë kɔn wuɔc ɛn tɛm mi wä thil gua̱a̱k ka̱m jɛ bɛ cua jɛn ta̱a̱n bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal bɛ te nɛy ti mi̱i̱r bi kɛn wä wak kä guɛc ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ dööl dual jɛ mɔ kä cɛ naan näk kɛ jɔɔc thil mi a lät kä jɛ. Ɛ mi cɛ duŋ gat ruth mac a ci rɔ tuɔɔk nyɔɔk kɔn kɛ ɣöö jɛn ku nuɔ̱ɔ̱ri lɔ muɔp lay kɛ jɛ mɔn tɛm. Ɛ jɛn kua̱r moc gua̱a̱r lat ci ɣöö gua̱a̱r ca plan wä ni wal guɔc kɛ ni la dee duɔ̱r mi a nyuuth dhɔr. But mëë ci nuäär ben te thi̱n dual jɛ. Kä ku naar mobilization ɛ lät kɔn dee lät ci dee wä lɔc nɛy ni te rɛc ɛmɔ dee naar gua̱a̱th math kɔr ja̱a̱n dee ja̱a̱ŋ fail. So ca Salva Kiir jiök nɛy ti pɛl pɛl kɛn ja̱a̱ŋ ni wä ji̱n ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ moc ɛ gua̱a̱th mi dee lɛny ni gua̱a̱th ɛ kuɔr jiɛn thi̱n. Bi nuäär ɛ kulɛ thiɛt piny i̱ gɔaa. Bi nuäär in te kɔn bi wul tekɛ competition kɛ nɛy tin te raar. Kɛ ɣöö kɛ nɛy te kɔn ti kɛ la ŋa̱t tɔ mi ɣöö kɔn ɣä moc kɛ dup ti bi jiɛɛn ɛ kɛ ca ji̱n fail an thim ban lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bɛ thil ram tueer nuäär i̱ cua ko̱r wun tɛɛr kä i̱ kɔn ko̱r nuäär bi luäŋ kɔn ja̱ ba kɔn dhil juɔc. So kɛn tɔ̱tɔ̱ lat kɛn kɛ. Duŋni ɣöö mɛ la future plan kä kɛ kɛɛliw ɣöö kɔn South Sudan banɛ dhil ruac kuak bik a kuak kɔn thil mi bi nuäär ɛ jek. Kä ɣöö cikɛ duɔ̱ɔ̱r bi jek ba ɣöö cikɛ ruec bi jek. Kɛ ɣöö mi jek kɛ ruec kä key position bi ɛ kuak dhil jek. Inɔ. But ca nɛ kɔn ca kam 10%. La ca moc kɛ non-governmental activities ti thil use kä government. Kä politic. Kua na la nɛ guamɛ ca moc minister nyuɔn nyuɔn thil kɛ boy thin. I̱ lar thin kɛ yɛn a lɛt yɛn kɛ kumɛ kɛ. Kä thilɛ kɛ na kä parliament ti nyiŋ parliament ti duɔl kɛ ci kɛn te ŋäc thi̱n. Guäth in di diaal thiak thiak ca ka̱n ja̱a̱ŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi ji̱n gat nuɔɔr mi ŋäc ŋɔak mi thiec rɔɔdu ji̱n nuɔɔr. So di rɔ a thiec kɛ kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ŋu kɛn ja̱a̱ŋ kɛ käm. Especially ja̱a̱ŋ ŋu kɛn kɛn parliament kɛɛliw. President raandiɛn, vice president raandiɛn, secretary raan information raandiɛn. Inɔ guamɛ ba Minister of Finance ba raandiɛn. Yɔw mi ti yio̱w ti kam raar simple ba kam ni raar thil mi lɛ la diw thin mi dee guic kä kumɛ naŋ yio̱w ni. Bi dee la question bɛ lan ni statement simple ba yio̱w ba kam raar bank. Inɔ. Ram la Minister of ŋa̱t, of security, national security raandiɛn. Yɔw ba raan cu kɛ ba investigation lat ba wee moc ka̱ny ti lath wi̱i̱du. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal lät kɛn mëëdan wä kɛn equip ni rɔ ti nuäär ni nyuur kä duun nath nyuur kɛ jiaac ba ŋic ni mam kɛ wäŋ nath. Nuäär ti ni yic kɛ bɔth. Ci kɛn kun a lɛ bɛ näk tin tam la raan kap kɛ kä ca raan kɛp ba raan kɛp yɔ ina kulɛ can kulɛ kac nhial kɔn ji̱ social media ba raan kulɛ lony. Kɛ yɔ mi kɔn liŋ a raan kɛp a ca ŋak kɛp mi lar yɛn ji̱ Jubɛ tin mɛn. Tin lat kɔn guam mɛ kɛn kun nɛy tɔl wiaa kɛn nɔn tam. Mɛ la na lät kɛ yɛn gɔw yɛn kɛ kɔn nɛy ti raar. Kɛ yɔ mi ca ŋa̱c nɔmɔ dee nuɔr kac nhial dee rɔ mobilize dee mobilization wä lɔc nɛy ti tek Jub. So bi kɛn nɔmɔ nyɔ päl. Ci mi kɛn gat rɛydan kɛp gua̱a̱r lɔk mi na kac nhial ci kɛn wä nyɔ luɔny ca päl. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Mɛn la rescue mɛn ku nɛy tɔ rescue kɔn nɛy ti raar ti ruac kä social media ti. Kɛn kɛn nɛy ti kulɛ ti White Army ti dɛɛr ko̱r. Ɛ kɛ la rescue nɛy ti ti Jubɛ ɛn te i̱ kɛn dee ŋuɔ̱t tëëk ɛn tam ci cikɛ thuk lia̱a̱ kam ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö kɛn bä nyiëë ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɛ ji̱ luɔm dee kɛ ja̱a̱ŋ ni kuɔth kärɔ bä wi̱i̱ kɔmnikiɛn tɔ. Thilɛ mi nhɔakä kɛ. Bat ɛn tɛk kual ɛ wee kä tey kɛ ɣöö mi wä kɔn nyuɔth wä kɔn wä lɛt kä mi jiääk. Ɛ bi nɛɛkiɛn kac nhial bi nɛy tɔt thi̱n bikɛ jiɛɛn kiɛ ca ruacdiɛn ca bi lɛ liŋ. Bi duɔɔr di̱t. Kɛ ɣöö mi wä ji̱ ŋa̱t ɣä mi wä kamdiɛn ŋuɔk nɛy ti thil ram lɛ liŋ cie man ci kɔn kä nuɔri kɔn bi lɔŋ bi bä niŋ kɛn Jubɛ nɔm. Ɛ jɛn ta̱a̱m ku kɛn rɔm thi̱n min rɔm kɛ thi̱n kɛ dup diaal tɔ yɔc kɛn duɔɔr dee ɣɔn mi kɛn ŋa̱c na kac nhial mobilization kä dee wä lɔc nath kɛ riɛt latkɛ. La ci duundiɛn dee päl bi kɛn nyɔ päl ba nyɔ luɛr thi̱n ba ran nyɔ luɔc mi ram ca yieen. Ram ca woc ba nyɔ mɔc kɛ lat mi nyin nyin. Ban lɛt kɛ la symbol. Kaŋ cuɔr a lɛ ɛŋ a wä lɛ lɛ la president. Lat jɛ ni kɛ wä bɛ nuɔr wä nak. Kɛ wä far mi dhɛ wä bɛ nuɔr bakɛ dhil nak. Cɛ jɔɔc ci raandan jaŋ. Inɔ. Ɛn täämɛ mɛn bä kulɛ lar yɛ ɣöö yɛn nɛy ti la White Army. Kɛɛl kɛ yɛn nɛy ti te guänh tin ciɛ kä Upper Nile ciɛ Malakal kɛ nɛy ti te kä Fangak. So canɛ liŋ ɛn ɣöö ca kɔaŋ cuɔr a lɛ ca moc kɛ lat. Dee kä ca wut mi cɔal i̱ Puɔl Nɛŋ ëëdan ëë ca woc kä chief of staff ca nyɔk luny ya lath kä chief of staff. Inɔ kä nɛy tɔ̱ kua kä organize ni kɛ ɣöö kɛ killers bikɛ nɛy ti naap nyɔk näk kä ɛn wut ɛ wa luɔc jɔk ca woc kä position mëëdan. Dɔ̱ cɛ lar ɛn ɣöö bä mic ci bä liaam leny liaam ëë cä lath bɛ carry out. So Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ thil kä border Upper Nile. Bikɛ wänä rɔl buny. Dɔ̱ cɛ lat cɛ lɛ la farmers jɛn kua lɔc gua lat ɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö tiɛɛnɛ jɛ ram ca woc ci wänä dhɔrɛ. Dee nyɔk ni ɛ luny ni kɛn jɛn the same position. No. Dee rɛ moc gua̱a̱r diɛn. But ɛn ɣöö luɔcɛ kɛ nɔmɔ ɣöö tëë farming ɛ lat ti bɛ dhil lat. Kä farming ɛ ŋu kɛ ɣöö mëë nööŋ jɛ kɛ jɛ ɣöö bɛ nuɔɔr näk. Kä liam leny lia̱a̱ ɛ dan mi wee nyɔl lɛni. So bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö bɛ bɛc. So kuay lar yɛ kä ɣöö kɔn canɛ rɔɔdan rialikä. Canɛ te kä stand by. Kä canɛ gaat kɔn ji̱ Upper Nile, canɛ gaat canɛ wuɔcɛ kä wä gua̱n tin te kɛm ni thi̱n, tin te UN thi̱n kä Ethiopia, kä ŋok border, kɛn gaat kɛn mɛn kɛ dɔŋ. Bi cu dɔŋ White Army. So gaat ci kɛn bi land occupy. Land bi gaŋ, ŋuɛ̈ni bi nyɔk loc thi̱n ɣän ɣöö ba winy bi kɔn nyɔk kɛn ɣä ja̱a̱ŋ, bi lat ŋuɛ̈ni ci bi lat gaat kɛn mɛn. Kömi ci köö ci lat gaat kɛn mɛn wuɔcnɛ gaat. Ci bi gɔaa ni ɣöö ba wee a bök ɛ rɛy nhial bi kɔn ku la ben ɛ wiɛɛr. Kä wä border rol buny bi wä te thi̱n. Bikɛ ci wä gɔ̱a̱r bä. Ji̱n bi ko̱r yo̱ tɛɛr la ŋi̱i̱c jɛ gatdu ti gua̱a̱th te tëk. Mu UN tin nyuɔ̱n nyuɔ̱n ka̱m na UN kä gɔ̱r. So lanɛ jɛ cap mɔ bi kɔn cu luaar. Lanɛ te kä Nasir kɛnɛ Wulaŋ ti i̱ wä rɛc ti. Ti ɛ mathä kä. Cɛ rɛ ni kɛ nɛɛk te kä Maiwut ti nɛɛk te kä Maiwut ti kɛnɛ ŋa̱t ti la wee ci kɛ ji̱ kumɛ dɔ̱ thil mi bikɛ jek. Bɛ ŋɔaŋ bikɛ te riɛk ni waal. Ala ja̱ŋ thil ram bi kɛn päl. Go̱o̱r kɛn in puɔ̱ny lɛn kɛ ba fär jak i̱ dan i̱ ca rial kɛ bi ben thi̱n ba dhil lɛl. Kua nööŋ ni investor ti bi in pur kɛ yio̱w bi kɛn bi naŋ. Kɛ ja̱ŋ ci te kɛ ci kɔk kɛn lɛn nuɔɔrä. Cɛ mɛn ŋäc kɔn. Kɔn a lɛr ɔ ni ciaŋ. Nɛmɛ ci mi nyun nyun. Mɛn dɔ̱diɛn, yɛn nɛy ti ŋuɛ̈tni tin tiɛtni. So nɛmɛ go̱o̱rɛ car mi gɔaa kɔn. Kä car an di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi la na lätdiɛn i̱ ciaŋ. Ɣöö kɔn wuɔcnɛ rɔ. Kä ɣöö nɛmɛ dämaar, nɛmɛ gua̱a̱r lɛny, nɛmɛ ŋu, i̱ tëëk i̱ Jubɛ, i̱ tëëk la̱t i̱ bɛ defend. Kä näk ɛn naath. So wuɔcnɛ rɔ kɔɔr in kä nɛ kɔn näk naath. Ci gua̱n di̱t i̱ jiääk i̱ ruac kä Nasir mɛn ruac mɛn da̱a̱n kua̱c ciöt dee nöŋ social media man. Ɛ wut mi kui̱c ŋɔak. Kä ɛ wut mi di̱i̱t mi ci dɔŋ dɔ̱r mɛ gaat döör bä dee ɣän te ni ko̱r tɔ̱tɔ̱. Kä jiɛn ni kɛ Nasir bä aŋäc ɛ ta̱a̱ yɛ ya näk naath. Ɛ wa tëë ni gua̱a̱c ɛ dan bä mëë duɔl kɛ duɔl thi̱n tɔ̱r gilkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cɛ na mɛt li̱th wëë ka̱a̱cni ka̱a̱c kä ja̱a̱ŋ i̱ ram mi ben i̱ bi nɛy yiëëth kɔn jɛ ti nɛmɛ nɛn. Ku ŋɛ̈ny rɔ jɔɔc ja̱a̱ŋ kä ca dhɔr ɛ dak. La ram mi kui̱ ŋɔak ku ja̱a̱ŋ rɔ tëër ko̱r ram mi di̱i̱t. Ɛ kɛn tin ci yic kɛ buɔth. Ci raan di̱t ɛ kui̱c, ci raan ɛ kui̱c ɛn ɣöö raan ɛ ji̱n ram mi bal i̱ kɛ ji̱ ram mi di̱i̱t kɛ lo̱o̱ mi ci cop di̱t kä ci ti ŋuan ti bɛc bɛɛc cikɛ guic, cikɛ nɛn gua̱ŋdu kä cikɛ la̱t. So ci lɛ la ŋot ɛ ka̱ny tin lɛ ti ŋuɛɛt kɛ mëëdan la ti̱i̱ kä thuɔ̱k kä kui̱ thuuk kɛ ŋot jɛn kui̱ ban ji̱ kɛ bɛ nak baŋ. Kui̱ ja̱a̱ŋ nɔmɔ thilɛ thuɔ̱k te thi̱n ɛn kɛɛl ya ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛl i̱ ma nuɔɔrä ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ lät kɛn i̱ ɣöö bikɛ kum bi kɛn yar köömi tëë development ja̱a̱ni ɛmɛn lät kɛn gua̱a̱ mi ku ŋuɔ̱n Jubɛ mɛn kula capital city thil tëë a lät thi̱n cɛ rɔ ni ɣɛɛ region ki state. Dee kɛn i̱ ɣöö ben ɛ kɛc ka̱a̱cni tëëkɛ car ba lat ŋa̱t car ba lat nikɛ nuɔɔri cia liŋ tëë bi kɛn lät kɛ ba lat kɛ ja̱a̱ŋ kɛ kumɛ nɛmɛ. Kä jɛn kual go̱r ɣöö dee gɛr kum mɔ ko̱ dee kɔn kul te tin diaal kuay in jɔɔc na ti la citizen wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɔn kɛ dhil jek. Kui̱ yɛn lɛ lo̱k yɛn nɛy ti kui̱ ŋɔak ti kui̱ ja̱a̱n. Tɛɛr yɛn baŋ mi thil guut. So ɛn lar jɛ, yes, long time. No, long time, my brother Jal. Cɛ te ni̱n cop jɔk kan ben. So ɛn bɛ lat yɛ gɔaa ni ɣöö kɔn cuanɛ give up. Kä kɔn bä cuanɛ ruac social media cuanɛ päl. Kä kɔn päl ni kɔr nɛn ti la politician tin jiäk tin ci jiäk kä kɔn ci ka stagnant. So jɔɔcɛ ci kɛn bi luny kɔn ɣöö kɛn ŋa̱c cikɛ thil value, cikɛ value dini kɛn lose kä cikɛ rɔ moc tɛr mi di̱i̱t mi ci bi thuk kɛ ram ci raan näk. Thilɛ tɛr mi te kui̱c nak ram. So ŋäc kɛn ɛn ɛmɔ. Ɛ jiɛn guic yɛn ɛmɛ la wut i̱ a ruɛy gat kuɔth bä bi ruac ɛ jiäk. Bi wut i̱ a lɛ iskɛl lo̱l gat kuɔth bä ben bi ruac ɛ jiäk. Bi wut i̱ cɔal i̱ kɔaŋ cuɛɛr a lɛ bä ben bi ruac ɛ jiäk. Kɛ ŋäc kɛn ɛ cikɛ na näk already. Thilɛ mi bi gat ruth mac bä ben bi ruac ɛ jiäk. Cikɛ na näk thilɛ mi lɛl kɛn ɛ go̱r ji̱ ji̱ ka̱ny. Cäŋ kɛn ɛ bäk ɛ ca dee bä päl ɛ. Ku kɛn ŋuɔ̱ɔ̱r ɔ ŋa̱ny la bikɛ nɛy ti kɔn ku näk ma bɛ gaatkiɛn wi̱c ya̱r ɔ cieŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö jiɛɛn ɔ kɛn ta̱ŋ pa̱nykiɛn cikɛ a tuak. Kɛ ɣöö cikɛ dɔŋ. Cikɛ thia̱k a lia̱a̱. But ba gaatkiɛn ba lɔ jɛ kɛn i̱ thor ma lät kɛn. Tɛ̈ lät kɛn yɛ gɔaa. Gaatkiɛn kulɛ pɛl, ti ci kulɛ pɛl kä social media, i̱ raan kulɛ a ruac bɛ duɔɔl lat mi jɔɔc dee nuɛɛri lɔcdiɛn kulɛ ka̱c kɛ jɛ. Bɛ tɛm bi kɛn jɛ kɛ bɛ cieŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö bɛ rom ni kɛn kɔn nɛy ti dɔɔl. Ba raan jiök ɛ ti kɔn i̱ guur lat kɛn ti. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ji̱ opposition ti ɛn ti̱i̱ kɛ ŋu. Cäŋ ji̱n scientist. Ci opposition ti dee jɛ kɛ kui̱ nuɔɔr. Bi wä kui̱ ja̱a̱n mëë dee guur thi̱n bi kɛn wä lɛl la ŋa̱t. Bi kɛn wä nööŋ kɛ kuäär yɛn. Ba dhil lat ni mɔ. Ɛ jɛn kulɛ gɔaa ko̱ bi kɔn ŋɔak bi kɔn record mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö ji̱ raan mi la ruac kä social media ni ciaŋ ci mi la ni ruac ɛn tämɛ. Kä gak kɛ kumɛ. Mi ci wä pɛl la ci rɔ kac kui̱ mi la ci rɔ ni duar kɛ ba video ni wä diaal tëë kɔn tëë lat ba play. So nɔmɔ ŋa̱cni jɛ gɔaa mi ji̱ ram mi guic mi te kärɛw la ti ci wä rɛw ni cua ruac bi ni kɛ biɛt. Pɛrɛ ɣöö yɛn ji̱ kum bä tin ci rɔ ŋuɔ̱t ŋa̱ny tin kueth ji̱ Riɛk Macar la raan na kueth bab na mɛ ni ti kui̱c liŋ ni ji̱ kɔaar ikä ti ci gaat car miɛth. So bɛ lat yɛ gɔaa lueek rɔɔdun. Kɛ ruun bi kulɛ ben tekɛ ɣöö lɛl kac kui̱c ɛn ba i̱ cu dhɔl ba i̱ guic la ram kui̱c ŋɔak. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kueth ina kä lat ni thuɔ̱k kun a la kɔk mi jiɛɛk mi thim mi ba lat thi̱n. Mi kual näŋ ina thi̱n so ji̱ ram mɔ ji̱n duar. Thil i̱ luɔt thil mi ŋäc. Kɛ kok na li̱th mi mɛ ji̱n bä dee in näk. Nak na ni ciaŋ kuk na ka̱a̱cni tëëkɛ Riɛk Macar mi lo̱k kɛ yɛn ka̱a̱cni Riɛk Macar ku yɛn lɛ lo̱ŋ ŋu yɛ lät kä yɛ mɛn jiɛɛk yɛ ku la̱t ŋa ŋa̱c cɛ näk. Mɛ nak na cia liŋ ɛ duŋ Riɛk Macar mëë lɛl näk ga̱a̱c tuun ni wal nak kɛ duŋ Riɛk Macar. Nak na kok nuɔɔrɛ kä ci tëëk gua̱a̱th dee kɛn jɛ kä dee kɔn thil gua̱a̱th kɔn nɛy ti na ti ŋäc ro̱o̱l kɔn na. Ŋɔ̱ŋ yɛn a kɛ ka̱a̱cni ti a ŋäc. I̱ ci Riɛk Macar nɛmɛ lɛl cä gaak kɔ Riɛk Macar ku jiɛɛn kä ɣöö ci duundu a dual kɛn ɣöö ci mi̱eth naŋ ni ji̱ kɛ buɔth. Bi kul lo̱k lat thuɔ̱k lar ni ɣöö tëë Riɛk Macar ya gaak bi kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä päl kɛ kui̱ ri kä kɛɛl kä rɔaadɛ bi wä kac kui̱ ŋa̱t kä. Ala Riɛk Macar kua support a kɛ kuäär party kä kua support a i̱ ɣöö kä jɛn party mɛ näk kɔn cäŋ Riɛk Macar te i̱ kɛn näk ɛn jaak cua car dɔ̱ dee party dee dhiay ŋot dee nyɔk ram dɔ̱ŋ la nhum dee jiääk ni jɛn lɔ̱ŋ dee ŋɔk ŋuɛ̈n Riɛk Macar go̱o̱r mal. Daa ram dee dunda jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ go̱o̱r mɛc bi na dhil wä ko̱r. Ba ja̱a̱ŋ woc wi̱i̱ kɔaŋ kɛ buɔ̱m. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa nɔmɔ. Ala party a ɣöö thilɛ gua̱a̱ bä thi̱n kɛ ɣöö tëëkɛ naath ti ŋuan. Ji̱kɛ tekɛ thi̱n. Cä bi jiɛɛn kɛ kueethdun yɛn car miɛɛth thi̱n la kueeth in gua̱a̱m. Ci kueethdun party a ɣöö woc. Bɛ dhil exist. Kä ci ɣöö ca Riɛk Macar lɛ duɔr ja̱a̱ŋ ci jɛn bi party dissolve bɛ dhil exist. So nɔmɔ kɛl mɔ ŋa̱c jɛ gɔaa kɛ ɣöö mi ci nuɔ̱ɔ̱r ŋuan cɛ kɛ thuk. Ca ɣöö päl kɛ yɛ yɛn ni nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ti ba guɔ̱ɔ̱p ba tha̱a̱ŋ mi guɔ̱ɔ̱p ni kɛ Western world mi kɛp raan dollar ba ilɛ nööŋ dollar mi nyuɔ̱n nyuɔ̱n nööŋ gua̱a̱ liɛth dhi ben kɛp bä ŋɔ̱ŋ nak ɛ ka̱a̱cni gua̱a̱m mi ji̱ social media kuth inɔ. Cia puɔ̱c. So nɔmɔ lueek rɔɔdun kɔn cuanɛ go̱r bi dak bi kɔn kuëth. Jiɛk la tha̱a̱ŋdun la ka luɔth kɛ tha̱a̱ŋdun kɛ mɛn. Kä ciek jiɛk ba kueth wut a jɛ la luɔth kɛ yɛm tin la diɛn kɛ jiɛk kɛ lɔ̱ŋ. Ci kɛn gɔw kä mi la diɛn jɛ kɔn nuɔri kueth jɛ nuɔri kä wuɔc ni rɔ kä lɛl ŋa̱t kɔn kua näk ni ci rɔm. So jɛ diɛr raan cɛ rɔ gɔaa kɛ yɛ. Kön ɣöö nak na mɛn dee ku nhɔk kä ɣöö kua kɔn thuk ŋa̱c ci lia̱a̱ bi jek bɛc. Kä kɔn kön ɛmɛ jiɛn politic ja̱ŋ näk ɛn na kö bi lɛn ku lɔ duɔth la bar thil na bɛ nɛ ku lɔ ɣööth kä lɛn kɛn tin kɔ̱kiɛn go̱o̱rɛ bɛ lat jiɛ lɛn jiɛn go̱o̱r thil mɛ dɔ̱diɛn. Dee kɔn nhök ɣöö na kɔn nyuur ci na respond. So nɔmɔ ka jiɛk. Kä ɛn ta̱a̱ kɛ jiɛn na Riɛk Macar raan ɔ gɔaa cɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ mi koc lat jiɛn Riɛk Macar tëë mi ɛ lo̱k. Mɛn cɛ lo̱k ja̱a̱n mɛ koc lɛ wä näk ni ciɛ mani tɛ tëë Riɛk a Nasir. Mi koc Nasir naŋ wee näk mɛ gaat tëë Riɛk te jiɛ Nasir ni mi wee. Ɛ kac ci ben da̱r kä jɛ. La yɛ tim ni ɣöö bä mi̱th ca tiap bi mec kuur te dɔɔr thim mi jɛ kɔn guic ci nɛy gɔal wä thuŋ tɛth nɛy dhɔr wä tɛth kä Uganda. Kɛ South Sudan an ti ground ɛ gua̱a̱k kakä ni ley thi̱n dɔɔr. Yɔ ba liac ley ni kul naŋ ba kul wä cam dee wec la Uganda kɛnɛ Kenya. Kɛ jɛn gua̱a̱n tɛth kɛn. Nɛy ti bath gat ci mëë lar kɛ Baibol ci cɔr cɔr dee bath dee kɛn diaal pɛn yiëë puɔl. Thilɛ wut yal Salva Kiir ɛn jiääk ɛn da̱a̱n ɛn ci ku bath ci wi̱cdɛ li̱w thilɛ ŋi̱th. Ci jɛn dee wä te nhiam ɔ ba ŋuɔ̱t kɛ guɔ̱ɔ̱r bi wec gɔaa. Ɛ kac ci thuɔ̱k kɛ ram thil idea of development. Thil kɛnɛ gɔ̱a̱r kɛnɛ dee kɛnɛ liŋ gɔaa thilɛ pɛl ŋi̱th kɛ dɔ̱r ni mɛ gat kä ta̱a̱ŋ kuɔn a guic jɛ. Ɛ jɛn kuɔl kuany dɔ̱r ɛ ci wut yal Bol Mel daan. Ram mi dee ŋa̱c kä mɛn ti wi̱i̱ ti kä rɔɔdɛ kuɛn. Cär kɛ cɛ gɔaani. Kɛ ɣöö gɔɔk mɛ tekɛ jɛ rubä ɣöö thilɛ future plan. Ni ɣöö bi i̱ thaar bi kɔt bikɛ thuuk mi wee a ruel bi kɔt thuuk in diaal cɛ a ŋäc. Pek ɣöö cɛ kɛ nɛn ŋuan bɛ kɛ cam kɛ jɛn kua lat ɛ mi ci moc kɛ bɛl ni bɛl kɛl kɛ moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Dee kɛp ni bɛl cɛ yio̱w dee kɛp. Ɛ jɛn connection lɛ la jiɛk. So ɛ jɛn kulɛ ci nɛ kɔn. Nɛ kɔn ti cirkɛ gɔaa, cirkɛ gɔɔk, ca̱r in kui̱n. Ca raan ɣän bä yio̱w jɛ bä gaat naŋ Uganda kiɛ Western world bi ɣä gɔ̱a̱r. Ɛn gua̱a̱r bi gaat ɛ kulɛ ɣä ben thi̱n cieŋ kɛl ci ɣä thuɔ̱k gɔ̱a̱r kɛ ci kɛn bi dɔ̱ŋ wi̱ni. Bi ɣä kulɛ ben lɛtni. Kɛn ɣä bikɛ ben cieŋ ala ŋa̱a̱ni bikɛ rɔ ri̱t la ja̱a̱ŋ kiɛ bikɛ ben cieŋ bä la nuɔ̱ɔ̱r ba bä näk. Ji̱ ŋa̱t ɣä nɛy ja̱k jia̱k ji̱ ŋa̱t ɣä tëë ram la diaal puɔt. So thuɔ̱k ɛn ɣöö ba banɛ rɔ woc kɔɔr yɛ nɛy ti cirkɛ kɛ monkey cirkɛ gɔaani. So can rɔ dan tiɛ jɔk kɛ. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ future plan. Kui̱c kɛn ɛn ɣöö mɛn lat ja̱ŋ ɛ future. Kɛ ɣöö ja̱ŋ lɛt ɛ kɛ ɣöö gaat kɛ mɛ gaat gan kɛ bikɛ. Ɛn gɔaa, video cɛ jiɛk tëë ni la dia report bia te mal. Mɛ lat yɛ ɣöö kɔn can rɔ dan woc kä ŋa̱t kɛ ni ja̱ŋ jiaak ci jiɛk ti. Cuanɛ rɔ yɛr kɛ mi ba i̱ bɛ lɛk cɛ kɛ ca i̱ moc yöön cu nhɔk. Kɛ cu nhɔk ni yio̱w cɛ gɔɔk dee nhɔk ni bɛl kɛ yio̱w. Cu nhɔk ni yio̱w ti ba kam bi thuuk. Kä mun mi bi gat lɔt thi̱n mɛ kar gan diaal bikɛ lɔt thi̱n mɛ te kɔn thi̱n tekɛ thi̱n wal kɔn gaat ki̱i̱r tekɛ thi̱n mɛ gua̱ndan ki̱i̱r ci kɔn lɔ ben te thi̱n. Kä mi yio̱w ya kam ki̱i̱r mɛ dan a yio̱w wä rɔ lɛ dee yio̱w dee kɔn jek ɛn tam. So car nɛn nɔ. Inɔ cuanɛ cɛr cɛ gɔɔk cɛ lat nɛy te kä kum jɛt cɛr kɛ car car gɔak. Wa mi cɛŋ kɛ jiɛk wän kɛn ri mɛn kam ni jaani kɛ kɛn kɛ naat tekɛ freedom kä South Sudan kɛ jɛn freedom kual tɛr. So South Sudan is thiak fail kɔn te tuli ala Museveni te jɛn cia nɛn jɛl ɛn tam ni gek cɛ gɔɔk cɛ thil na by election lat ca nɛy dial a kan gar tɔr payr jɛ. Wee ca ŋa̱c ɛn wee ram jiɛ kä jɛ näk ɛna näk ɛmɛ kuar kä kɛn ɛn tam kɛn thil luɔt mɛ a power lo̱k ŋa̱t ɛn tɛ bɛ ŋu lɛl mɛ a lo̱k ɔ ca. La ɣɔn ɛ da ko̱r di kɛn mi pa̱nykiɛn di kɛ näk kɛn ciɛk. Bɛ go̱r gua̱ bɛ rɔ wɛn kɛ bɛ rɔ moc gua̱ mi wee nyuuth mi wee election ben. So mɛni South Sudan mi wee ca bɛ wä lo̱k cɛ mi lo̱k jɛ ji̱ kuet raŋ ni kɔm bɛ thuk bɔm bɛ bɔm bɛ thuk bɛ gua̱r thuk bɛ ŋa̱ bi thuɔk ni cam jɛ ti bɛ kɛ dak. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ ni cuɔm rɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ cɛ dual. Jɛn bä bi lar yɛ ŋa̱t kɛ dɔ̱. Dee te tha̱a̱ŋdun lɛl wee ti dɔ̱ cɛ te yio̱w dee a ka̱mɛ. Nan nɛ, nan di̱i̱t. Ci raan dee cak dɔm rɔ dee kueth kueth mi jiɛk ɛn social media. Mi raan ɣɔn yɔt ɛ kɛ bi lɛl nɛ, bi lɛl nɛ mɛn. Jɛn yɛ la na cɛ ŋi raan cɛ luäk. Ɛn gɔaa bia te mal. Thank you. Mi puɔ̱nydɛ di kɔp wä irun bä lɛ ben.